Yn y fideo hon, rydyn ni'n edrych ar cyfansoddiad rhestr. Ond i ddechrau, rydyn ni'n edrych ar rhestr arferol, sef anifeiliaid, a nesaf rydyn ni'n edrych ar rhestr gwag, llythrennau olaf. Rwan, rydyn ni am creu lŵp for sydd yn mynd i roi llythyren olaf pob anifail yn anifeiliaid i fewn i'r rhestr gwag, llythrennau olaf, gan ddefnyddio for. Ac ysdyn ni'n ail-edrych ar llythrennau olaf. Rydyn ni'n gweld bod llythyren olaf pob anifail yn y rhestr hon. Wan mae cyfansoddiad rhestr yn rhoi ffordd o gwneud hyn yn fwy gryno ac yn mwy darllenadwy gan bod ni'n gallu rhoi pob peth mewn un llinell. Rydyn ni am wneud hyn gan rhoi llythrennau olaf, i fod yn hafal i rhestr o anifail -1, sef beth ydyn ni eisiau yn y rhestr newydd, ac wedyn creu'r lŵp for anifail yn anifeiliaid. Mae hyn yn dweud wrth Python bod eisiau llythyren olaf pob anifail i bob anifail yn anifeiliaid. A rydyn ni'n defnyddio'r trefn hon gyda cyfansoddiad rhestr. Mae hyn yn mynd i wneud yr union rhywun peth a wnaethon cynt gyda'r lŵp for. Fan ysdyn ni'n edrych ar llythrennau olaf eto. Rydyn ni'n gweld bod ni'n cael yr un rhestr. Rydyn ni am edrych ar y siampl arall o cyfansoddiad rhestr. Y tro yma yn defnyddio datganiad gyda if ac else ynddo. Rydyn ni am creu rhestr sydd yn mynd i fod yn hafal i 1, sef beth ydyn ni eisiau yn y rhestr, if i yn fwy na 5, else dim. Wedyn y lŵp for I in range 12. Mae hyn yn dweud wrth Python rydyn ni eisiau rhoi 1 yn y rhestr os yw i yn fwy na 5. Os di hyn ddim yn wir, rydyn ni eisiau dim fel elfen o'r rhestr, ac wedyn y lŵp for sydd yn dweud bod eisiau i fyny at 12. Felly ysdyn ni'n edrych ar rhestr, rydyn ni'n gweld bod y 5 rhif cynta'n dim ac yn 1 ar ôl hynny. Mae'r trefn yn bwysig iawn o fewn cyfansoddiad rhestr. A fel dyn ni'n gweld bod beth ydyn ni eisiau yn y rhestr yn dod cyntaf bob tro, ac hyd yn hyn bod y lŵp for o hyd ar y diwedd. Yn yr esiampl nesaf, rydyn ni am edrych ar cyfansoddiad rhestr gyda if ond ddim else. Mae'r trefn yn newid dipyn bach yn yr achos hyn. Rydyn ni am edrych ar rhestr dechrau gyda, sydd yn mynd i fod yn hafal i anifail, for anifail yn anifeiliaid, if anifail yn hafal i if anifail
index dim, sef llythyren cyntaf anifail yn hafel i C. Mae gennym ni beth ydyn ni eisiau yn y rhestr, sef enw'r anifail cyntaf, wedyn y loop for, wedyn y ddatganiad if. Mae hyn yn bach o newid mewn trefn y tro yma. Fyswn ni'n edrych ar dechrau gyda. Rydyn ni'n cael rhestr o pob anifail sydd yn cychwyn gyda C. Gallwn ni hefyd edrych ar 2 loop for o fewn yr un cyfansoddiad rhestr. Rydyn ni am edrych ar rhestr arall, rhestr o rhifau, sydd yn mynd i fod yn hafel i adio J for in range 4 a for J in range 4. Ac os ni'n edrych ar rhifau, rydyn ni'n gweld bod ni'n cael rhestr mewn trefn o I adio J, lle mae I o ddim i 4 a J o ddim i 4. Gallwn ni hefyd roed cyfansoddiad rhestr o fewn cyfansoddiad rhestr arall, os ni'n edrych ar rhifau eto, ac yn ei ail roed yn hafel i for, os ni'n roed yn hafel i cyfansoddiad rhestr, ac yn rhoi cyfansoddiad rhestr arall o fewn hon, for in range 4, ac tu allan i'r cyfansoddiad rhestr hon, rydyn ni am roed for J in range 4. Ac os ni'n edrych ar y rhestr rhifau tro yma, rydyn ni'n cael cyfansoddiad rhestr o fewn cyfansoddiad rhestr, sydd yn rhoi rhestr fel elfen o'r rhestr. Gallwn ni hefyd defnyddio rhywbeth debyg i cyfansoddiad rhestr gyda geiriaduron. Esiampl o hyn fysa bracedi cromlin yn defnyddio'r esiampl anifail fel allwedd, ac yn ei gwerth rydyn ni am roed leng anifail a wedyn y loop for, felly rydyn ni'n roed be da ni eisiau yn y rhestr gyntaf, yn y geiriadur gyntaf, sef y gwerth, sef yr allwedd ac y gwerth, a wedyn y loop for. Ac os da ni yn rhedeg hon, rydyn ni'n gweld bod ni'n cael geiriadur sef o allwedd a gwerth, bob un anifail a maint mewn llythrennau yr anifail. Felly yn y fideo hon, rydyn ni wedi edrych ar sut i wneud rhestr. Felly yn y fideo hon, rydyn ni wedi edrych ar sut i adio rhestr newydd gan ddefnyddio loop for, a sut i ddefnyddio cyfansoddiad rhestr i wneud pethau mwy cryno a darllenadwy gan bod ni'n gallu rhoi popeth mewn un llinell. Ac sut mae hyn yn gallu cael ei ddefnyddio gyda geiriaduron.